Hello, my friends. This is Mrs. Sandine. Esta es la señora Sandine. This book, my friends, will be read bilingual. It will be read in English and in Spanish. See that? It's by the artist and the illustrator and the author, Eric Carle. All right, so I'm going to start. So remember, my friends, I will be reading it in English, pausing, and reading in Spanish. Este libro va a ser leído en español y al mismo tiempo en inglés. So voy a pausar cuando lea en cualquiera de los dos idiomas. Okay, so we're going to start. The Very Hungry Caterpillar by Eric Carle. La oruga muy hambrienta del escritor y el artista Eric Carle. In the light of the moon, a little egg lay on the leaf. Al claro de luna reposa un huevecillo sobre la hoja. One Sunday morning, the warm sun came up, and pop out the egg came a tiny and very hungry caterpillar. Un domingo de mañana, apenas salió el tibio sol, del huevo salió una oruga diminuta y muy hambrienta. And that is the sun, el sol. He started to look for some food. Looking for some food. Enseguida empezó a buscar comida. On Monday, he ate through one apple, but he was still hungry. El lunes comió y atravesó una manzana, pero aún sentía hambre. On Tuesday, he ate through 2 pears, and he was still hungry. El martes comió y atravesó 2 peras, pero aún seguía hambrienta. On Wednesday, he ate through 3 plums, but he was still hungry. El miércoles comió y atravesó 3 ciruelas, pero aún seguía hambrienta. 3. On Thursday, he ate through 4 strawberries, yum, but he was still hungry. El jueves comió y atravesó 4 fresas, pero aún seguía hambrienta. On Friday, he ate through 5 oranges, but he was still hungry. El viernes comió y atravesó 5 naranjas, pero aún seguía hambrienta. Wow. On Saturday, he ate through 1 piece of chocolate cake, 1 ice cream cone, 1 pickle, 1 slice of Swiss cheese, and 1 slice of salami. El sábado, that's in Spanish, comió y atravesó un bizcocho de chocolate, un helado, un pepinillo, un trozo de queso suizo y una rodaja de salame. Ready? 1 lollipop, 1 piece of cherry pie, 1 sausage, 1 cupcake,
and 1 slice of watermelon. Wow. In Spanish, una paleta, un pastel de cerezas, una salchicha, un pastelito y una tajada de sandía. In English, that night he had a stomach ache. Esa noche tuvo tremendo dolor de estómago. Oh. Check it out. Miren ahí. In English, the next day was Sunday again, and the caterpillar ate through 1 nice green leaf, and after that he felt much better. Yay. Al día siguiente era domingo otra vez. La oruga comió una hermosa hoja bien verde y se sintió mucho mejor. Yes. Now he wasn't hungry anymore. He wasn't a little caterpillar anymore. He was a big, fat caterpillar. In Spanish, ya no tenía hambre, ni era una pequeña oruga. Ahora era una oruga grande y gorda. Wow. Let's see. This is different. He built a small house called a cocoon around himself. He stayed inside for more than 2 weeks. 2 weeks, my friends. Then he nibbled a hole in the cocoon and pushed his way out. En español, construyó una casita a su alrededor, un capullo, y se encerró en ella por más de 2 semanas. 2 semanas, mis amigos. Un día hizo un agujero en el capullo y empujó un poco para salir. He was a beautiful butterfly. Wow. Se encontró convertida en una bellísima mariposa. Fantástico. The end. El fin. Thank you for watching. Gracias por mirar esta historia y escuchar. Adiós. Goodbye.